Il y a bien longtemps, dans les profondeurs du royaume d'Akan, vivait une femme du nom de Ntabi. On la surnommait la mère des orages, car là où elle allait, le vent semblait s'élever, et les éclairs illuminaient le ciel. Mais ce n'était pas un don, c'était une malédiction qui avait commencé bien avant sa naissance. Le village d'Akélé était prospère, connu pour ses récoltes abondantes et ses festivités colorées. Mais un jour, tout changea. Un terrible orage s'abattit, détruisant les champs et les maisons. Les anciens, inquiets, consultèrent les esprits dans le temple sacré. Le prêtre ancestral, visage grave, déclara: une enfant portant la marque des éclairs a été maudite. Elle portera en elle le courroux des cieux. Cet enfant, c'était Ntabi, une orpheline élevée par sa grand-mère, Madioma. En grandissant, Ntabi devint belle et intelligente, mais partout où elle passait, des catastrophes survenaient, une rivière débordait, des arbres se déracinaient, ou un incendie éclatait. Les villageois la craignaient et la fuyaient, murmurant des prières lorsqu'ils croisaient son chemin. Un jour, les chefs du village convoquèrent Madioma. Ils lui ordonnèrent: amène Ntabi loin d'ici. Si elle reste, elle causera notre perte. Le cœur brisé, la vieille femme guida Ntabi jusqu'aux collines oubliées, là où personne n'osait s'aventurer. Avant de la quitter, Madioma lui dit: mon enfant, dans cette solitude, tu trouveras les réponses. Les anciens disent que ta malédiction a un remède. Cherche l'arbre aux racines d'or, et écoute le chant des esprits. Seule dans les collines, Ntabi traversa des épreuves terrifiantes. Une nuit, elle fut attaquée par des hyènes affamées, mais un éclair frappa le sol, les dispersant. Un autre jour, elle faillit se noyer en traversant une rivière en crue, mais l'eau se divisa mystérieusement pour la laisser passer. Elle finit par trouver l'arbre aux racines d'or. Sous ses branches, un vieil homme à la barbe blanche l'attendait. Il dit: je suis Koba, le gardien des secrets anciens. Ton cœur est pur, Ntabi, mais ton destin est lié à un lourd fardeau. Koba révéla à Ntabi l'histoire de sa malédiction. Il y a plusieurs générations, un homme de son clan avait trahi un pacte sacré avec les esprits des cieux, provoquant leur colère. Depuis, chaque enfant né avec la marque des éclairs portait le poids de cette faute. Koba lui donna une mission. Pour briser la malédiction, tu dois retrouver le tambour des cieux, un objet sacré perdu dans les marais de Nyéléni. Mais sois prudente. Beaucoup ont cherché ce tambour et ne sont jamais revenus. Armé de courage, Ntabi se dirigea vers les marais, un endroit rempli de dangers, serpents géants, eaux empoisonnées et brumes trompeuses. Après des jours d'errance, elle trouva enfin le tambour, caché dans une grotte. Mais un puissant esprit gardien, un être mi-humain, mi-lion, lui bloqua le chemin. Seuls ceux qui possèdent un cœur sincère et un esprit courageux peuvent emporter ce tambour, rugit l'esprit. Ntabi raconta son histoire avec des larmes aux yeux, suppliant l'esprit de l'aider à sauver son village. Touché par sa détermination, l'esprit la laissa partir avec le tambour. De retour à Akélé, Ntabi convoqua les anciens et plaça le tambour au centre du village. Elle commença à jouer un rythme envoûtant, qui fit trembler la terre. Les cieux s'ouvrirent, et un éclair colossal frappa le tambour. Une voix résonna. La faute de ton peuple est pardonnée, mais pour briser la malédiction, un sacrifice est nécessaire. Sans hésiter, Ntabi se proposa en sacrifice. Mais avant que le dernier éclair ne l'atteigne, Madioma se précipita et prit sa place, murmurant: ma vie pour celle de mon enfant. Avec le sacrifice de Madioma, les cieux s'apaisèrent. La malédiction fut levée, et Ntabi devint une héroïne. Le village d'Akélé retrouva sa prospérité, et chaque année, une cérémonie était organisée pour honorer la mémoire de la vieille femme qui avait sauvé son peuple. Parfois, le courage et l'amour suffisent à apaiser même les esprits les plus en colère. Et c'est ainsi que Ntabi, la fille des orages, devint le symbole d'un peuple uni face à l'adversité.